Ne oldu Hüseyin Bey? Biri çapa vurmuş buna. Çapa mı vurmuş? Kimin işi ki? Kim çapa vurmuş? Ben. Kim olacak başka? Niye? Hiç. Öyle canım istemiş. Vurmuşum. Olmaz mı? Diyorsunuz yani. Diyorum tabii. Suçlu bulunmaz zaten. Suçlu hep ben olurum. Şekil bir de görüldüğü gibi. Oldu mu? Hem de nasıl?